Dah, nggak usah dipikirin, Tis. Ntar juga orang-orang bakal ngademin Bang Marbun. Iya, Pok. Eh, Tisna, ngomong-ngomong si Rika mau pindah ya? Enggak ah, nggak pindah kemana-mana. Ah, lu gimana sih? Orang gue denger langsung dari dia. Dari Rikanya langsung? Iya, katanya dia mau pindah kerja. Berarti kan kontrakannya juga pindah. Masa ah? Kok saya nggak tahu? Jadi lu dong. Ah, bikin bangkrut gua aja lu. Saya lagi pusing mikirin Ani. Ngapain lu pusingin? Tadi gua ketemu Ani. Sama cowok. Naik motor. Kagak sih, sama Rika. Kayaknya Rika mau pindah dari daerah ini, Pur. Kasihan Tisna. Nasibnya selalu aja digantungin sama cewek. Sama kayak saya. Kalau lu kagak digantungin kali, Pur. Emang Neng Aninya aja kagak mau sama lu. Hah, tapi lu nyemaksa. Pur, Pur. Dia marah. Ya, dia pergi. Eh, Pur. Ini rumahnya? Iya, Bang. Yakin? Yakin? Awas lu kalau bohong. Enggak, Bang. Hah? Bang, Ya, boleh puter balik? kagak boleh. Lu tunggu di sini. Iya, Bang. Ojak! Hei! Keluar lu! Woi! Keluar! Hei! Keluar lu! Jangan berani sama bini gua doang! Hei! Ojak! Keluar! Woi! Hei! Tunggu! Ini bukannya gimana sih? Hei! Udah nggak ada, Bang. Udah nggak ada. Abang mau kabur aja dah ke tempat lain ya. Kemana? Rumah emak. Ya, kalau ke rumah mama keluar dari mulut macan masuk mulut buaya. Yang mulut macan siapa, yang mulut buaya siapa, Bang? Udah abang ke tempat babe aja. Jangan, ada Jamila. Ya terus kemana? Ke rumahnya Mas Purnomo atau Kang Tisna. Kalau jam segini dia kagak ada di rumah. Bagus, Bang. Jadi kita aman ngumpet di sana. Ya kalau kagak ada orangnya gimana masuknya? Iya, ya. Pak, gawat gawat. Ojak mau dipukulin sama orang. Sama berapa orang? Satu orang. Ah, Bang Ojak pasti bisa nanganinya. Tapi mukanya serem, Pak. Sangar. Saya sampai takut. Namanya tuh siapa ya? Mana saya tahu. Saya inget-inget, Pak. Bukannya saya nanya. Oh, ya udah terusin. Ah, saya baru inget, Pak. Namanya Mas Un. Mas Un, Kalau nggak salah sih, Pak. kayaknya saya kenal deh. Setahu saya orangnya baik. Kalau kita kasih tahu dia baik-baik, dia pasti akan jadi anak baik. Dah, nggak usah dipikirin, Tis. Ntar juga orang-orang bakal ngademin Bang Marbun. Iya, Pok. Eh, Tisna, ngomong-ngomong si Rika mau pindah ya? Enggak ah, nggak pindah kemana-mana. Ah, lu gimana sih? Orang gue denger langsung dari dia. Dari Rikanya langsung? Iya, katanya dia mau pindah kerja. Berarti kan kontrakannya juga pindah. Masa ah? Kok saya nggak tahu? Jadi lu belum tahu? Iya, saya belum tahu. Ini juga tahu-tahu dikasih tahu empok. Ya coba telepon dah, Gimana? Sibuk. Sini lu. Iya bang, Bener ini rumah mertuanya si Ojak. bukan bang. Ini rumah emaknya Potati. Potati siapa? Potati bininya Bang Ojak. Berarti bener ini rumah mertuanya si Ojak. Ah, gua gibeng lu. Hah? Ojak, keluar lu. Eh, jangan ngumpet di dalam rumah lu. Hei, keluar. Apaan sih? Hah? Teriak-teriak sama orang kurang ajar banget sih. Gak tau sama satunya. Sembarangan aja. Sana lo. Sana aja. Ayo. Gak ada sopannya. Ih. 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 Banget sih. Gimana Tis? Masih sibuk? Enggak, Po. Nyambung. Tapi gak diangkat. Bang Ojak, Assalamualaikum. Nggak ada orang pak, Iya, nggak ada. sepi. Kalau nggak ada orang biasanya memang sepi. Kemana ya pak? Pangkalan, Jalan kaki. Jauh pak. kamu ada motor? Nggak ada. Ya pak, mau kemana? Mak. Kenapa lagi lu? Mau ngumpet, tadi dicariin orang. Oh seperti itu. Tadi dari sini nyariin laki lu. Dari rumah emak. Iya, udah mau usir. Terus dia bakal balik lagi kagak, Mak? Mana mau tahu, balik lagi kali. Yang, abang ke rumah Udin aja ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Laki lu kenapa? Dikejar utang lagi? Bukan, Mak. Dikejar sama suami orang. Masya Allah, kebangetan laki lu. Selingkuh dia. Bukan, Mak. Istrinya orang itu diserempet sama Bang Ojak. Katanya Bang Ojak mau dipukulin. Masya Allah. Laki lu tuh ada aja urusan yang bikin lu susah. Yang bikin susah yang nyari Bang Ojak, Mak. Terus aja lu belain laki lu. Coba lu pikir, lu inget-inget dari sejak lu nikah, lu pernah nggak dibahagiain sama laki lu? Jangan kata dibeliin rumah, dibeliin perhiasan aja, pernah kagak? Coba, kapan terakhir kali lu pakai cincin emas? Waktu tunangan, Mak. Gimana Tis? Masih gak diangkat, Po. Ya udah, samperin aja sono. Iya, Po. Bayar dulu. Masa bayar? Kan saya cuma minum air putih. Tis, Tis, Tis. Ada apa? Dengar-dengar lu mau ditinggal Rika pindah. Udah belum ngobrol ya, Bang? Udah dong. Nah, itu pak orangnya pak, yang nyariin Bang Ojak. Sini lu! Waduh, Kok waduh sih pak? Katanya dia orang baik, bisa dinasihatin. saya salah, Mot. Bukan ini orangnya, ini mah sangar beneran. Terus gimana dong pak? Tenang, tenang. Kita nggak usah panik. Kita balik badan, tenang. 1, 2, 3, lari, Mot. Pak, saya kena pak. Saya juga, Mot. Bang. Mana si Ojak? Kang Tisna, Maaf, Bu. Saya lagi nggak ngojek. Ih, jangan GR. Saya juga indak mau ngojek. Saya itu cuma mau tanya, apa bener si Rika mau pindah? Bu Nur juga tahu. Ya tau lah. Apa coba yang saya indak tahu? Pindah kemana, Kang? Nggak tahu, Bu. Saya nggak dikasih tahu. Kok bisa indak dikasih tahu? Saya juga heran, Bu. Pokoknya kalau lu jawab kagak tahu, hajar lu.